Ултавпа инҫех каяймӑн. Федерацин хӑрушлӑх службин Чӑваш Енри управленин следстви уйрӑмӗ Мордва Республикинче пурӑнакан 31-ри Алексей Чеснокова тытса чарнӑ. Вӑл хӑйӗнпе хӑрушлӑх службин ӗҫченӗ тесе паллаштарнӑ пурне те, ҫапла майпа ҫынсен йывӑрлӑхӗсене татса памашкӑн шантарнӑ. Ҫыннӑн укҫине хӑй кӗсйине чикес текенсем ултав меслечӗсене ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Вӗсен серепине лекекенсен шучӗ, шел пулин те, нумайлансах пырать. Ҫынсене улталанӑшӑн Алексей Чеснокова унччен те судпа айӑпланӑ. Анчах ҫакӑ та ӑна усал ӗҫсем тӑвасран чарман. Хальхинче 31-ри арҫын хӑйӗнпе ыттисене Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин ӗҫченӗ тесе паллаштарнӑ. Ҫапла майпа темиҫе ҫынран пӗр миллион ытла укҫа илнӗ. Куншӑн вӗсене пулӑшма ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса пама шантарнӑ. Нумаях пулмасть Шупашкар хулин администрацийӗнче ӗҫлекен пӗр ҫын уголовлӑ айӑплавран хӑтӑлас тӗллевпе ултавҫӑна 120 пин тенкӗ панӑ. Анчах хальхинче усал ӗҫе тӑвайман 31-ри арҫын. Йӗрке хуралҫисем ӑна укҫа илнӗ вӑхӑтра тытса чарнӑ. Ҫак ултавҫӑ серепине лекнӗ ҫынсене Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗ 39 72 68 номерпе шӑнкӑравлама ыйтать. Сире унта пулӑшма пултараҫҫӗ.